Чӑваш Енӗн еткерлӗхӗ татах пуянланчӗ. Ҫакна Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко палӑртрӗ. Форума пӗтӗмлетме журналистсене пресс-конференцие пухрӗ вӑл. Ҫакӑн пирки пӗтӗм тӗнче илтмелле вӑл форум ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетсе ятарлӑ конференцире пӗлтерчӗ. Икӗ ҫулта пӗрре пуҫтарӑнса спорт аталанӑвӗнчи ҫивӗч ыйтусене тата малашлӑхри тӗллевсене сӳтсе яваҫҫӗ унта. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум витӗмӗпе тӗрлӗрен 17 мероприяти йӗркеленӗ. Ҫав шутра спорт енӗпе президент канашӗ, ҫавра сӗтелсем, эксперт лапамӗсем, мастер-классем, куравсем. Чӑваш Ене ҫав кунсенче 3500 хӑна пулнӑ. Форум хыҫҫӑн республика спорт тата политика тӗлӗшпе пысӑк еткерлӗхӗ пулса тӑчӗ. Пӗтӗм тӗнче спорт общественноҫӗ Чӑваш Ен пирки калаҫрӗ терӗ Виталий Мутко. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тепӗр хут ҫӗршыв ертӳҫисем спорт форумне шӑп Чӑваш Енре ирттерме йышӑнни пирӗншӗн пысӑк чыс пулнине ҫирӗплетрӗ. Чӑваш ҫӗрӗн хӑнисене ӑшпиллӗн тав турӗ. Ҫитес ҫул каллех пирӗн республика пӗтӗм тӗнчипе хӑвӑрт утакансен ӑмӑртӑвӗсенче янӑрасса никам та иккӗленмест.